No. No. Ipi dia khen ding lung nagel ham? Ipi jeh ham? Ole, ipi bolkhel kanei ham? Oh. Sei tang o. Lang hing vete. Ipi jeh ham? He o, nabolkhel nathemmona ima aumpoi. Ahile, ipi dinga khen ding lung nagel o? Lhing vang kalhing jou poi. Ahin, chomkhat jou le Pathen in eihin kiledohsah ding ahi kati chu la. Chomkhat nei nangah phat tadi tang. He o, nasei he o. Leiset a eingailu pen, kanu le kapa thu ngai dinga kagel lhah ahi. Hey, nao. Vetang. Tua kaloipa toh kathilbol hon hi sot talou di chu. Chuphat le henu le hepan jong eidei hon di ta chu. Lungneo hih tang. He o, selthi nunga seltho iget a ija phachom ding ham? Phat jouse akile tai. Angdang koi ding kahi tai he o. Chusanga chun lungdam sela kikhen le hen. Khonung le eini dinga vangphatna joh hi ding ahi. Khen ding thotho chu ibola lungset thim thu nei nalalpi ong? Khen ding thotho chu. Ikilungset hinkho jong kimang pan lou lai, tua chai din ti pai. Ken tahsan tah kanei le, nang tahsan thei jong hilou. Gollhang khat khulai a hunga, chi jong chu ka u te hung e. Suna pat a kaboi e, kalal e. Ipi dinga jou le nala nei bol a, kei joh a lunghang dipa tua themmo chansa a khen ding nei ti ham? Naki-oi nam? Seite. Kon genthei nati ong? Kon chaga hung pe ing nati ham? Nagentheina chagat jeh a, ilam lhung jou hon lou hita hila. Kei jong kagenthei nom ong. Kachagat nom hisa. Genthei chaga noise chun, nikhat le pa poh ding chu. Henge. Genthei chaga jeh a khen ding nati le vang, ima sei ponge. Lha jong lhase ponge. Ahin, nang tahsan tah a kalungsetna hi achaina hi jeng hen. Avel in lungset kiti hi neida jeng tange. Nao, achai le din khatvei seh seh hijongle kalungset in neiti o.